eṃṃool. Kōn juon raan eṃṃan. Anij en lukkuun ḷap an kōjeraaṃṃan eok ilo rainin aṃ. Kab aolepen board eo, rūkaki rein im irooj rein im aolepen ri eklejia, kōm kōṇaan lewōj am naan happy birthday im Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan eok im kaḷapḷọk tōre eo jerbal kaṇ aṃ ilo jikin ijin. Ro kate koṃro. Bwe iien ad wōj jerbal ñan Anij. Ekwe, ejjeḷọk naan, eḷapḷọk inaaj bar ba. Elōñ ke naan jān jeṇe, Bai? Bar rūkaki. Kamminene. Ekwe, alikkar ke ij lewōj ñan eok. Lewōj wōt naan in happy birthday im jeraaṃṃan ñan kwe ilo rainin. Bar juon alen, ewōr nōbar im kaṃṃoolol Anij. Im kaṃṃoolol eklejia. Kaṃṃoolol rainin. Kaṃṃoolol rainin. Bar kōṇaan ewōr. Kōṇaan ewōr. Jeḷā pād ij ba. Eo joḷọk. Ilo raan in Mande ñe ejjeḷọk an eklejia in ṃōttan, eo baaṃle in ṃōttan bar kūr eo ejjab ṃōttan ilo raan in Mande ñan iwōj tok an ejjab an sister an karijer ilo etan Ponca City. Eo, jar wōt kōn baaṃle in bwe koṃro kajjioñ tabwe iien in lale. Etal ñan Ponca City, bar jibadekḷọk Arkansas ilo bar mej eo. Elōñ, eo ejjab, jeṃḷọk bar invite eklejia in Ponca City. Ak elōñ, tabwe men eo, kaṃṃoolol. Jar wōt kōn baaṃle. Ejjeḷọk jorrāān in waḷọk ñan eō, barāinwōt ḷapḷọk ilo tōre in. Baaṃle in kake. Barāinwōt kotak brother, sister ro rej jeḷā kōn itok eo. Men in wōt, kotak baaṃle in jar. Kaṃṃoolol eklejia.